Қаланы қопардың да, шайқадың да. Бірақ бақыт таппадың, байқадың ба? Бақыт деген қалаға барған жоқ қой. Бақытты болғың келсе, қайта болға. Бақытты біреу едің жалпы адамның. Артығын табамын деп арқаландың. Сен қалаға кеткенде бақыт деген қасында қалған еді. Қартанаңның. Бақыт қалған ауылда, саман үйде. Қалды ол сол әуелгі бала күйде. Бақытыңды іздесең, ауылға кел. Бақыт әлі ауылда бар. Әрине. Иә. Бақыт қалаға бармай қалған. Ауылда бақыт қия алмай қалған. Ал сен оны қаладан іздедің ғой. Қарашы. Өмір деген қандай жалған. Салмағы сағыныштың ең ауырма. Сағынсаң, келсең шенді кел ауылға. Бір жола келмесең де, тым құрыса, келсеңші, тынығуға, демалуға. Тастада жұмысыңды, сауығыңды, келіп бір қуансаңшы ауылыңда. Көлігіңді көрсету үшін келме, көру үшін келенді бауырыңды. Сені ауыл күтеді, аласыға. Келе жатқан шығарсың шамасы да, қолыңда бір кәмпейтің артық болса, алып кел ауылыңның баласына. Қаладан үй салсаңда, ханғасына, ауылыңның үйіндей барма сірі, бір шегең артық болса ойланбастан, әкеліп қақ ауылдың ауласына. Ауыл солай, бейікте қалу керек, сол ауылға ерінбей бару керек. Адамның кіндік қаны тамған жерге, маңдайының тері де таму керек. Қадырын туған жердің сеніп білші, елге қарай өзіңді еліктірші. Ештеңе бермесең де, ауылыңа сәлем беріп кетуге келіп тұршы.